Molweni mawethu, ndivumeleni kaloku ndizazise. Mna ndinguThemba kaMatomela, ungconde uTugu Khawututshiwo Nkosi yamntu. Inkaba yam yangcwatyelwa eNgqamakhwe kwintseshe kweSikabhinazi. Ndiyazalwa emazangweni oNcutho Mlanjana oSobese oKhwalo, kulaa mhlaba waseNqanqarhu phantsi kwentaba kaNomlolo kwithambeka laseLahlangubo entla komlambi Nqanqarhu. Ekukhuleni kwam ndakhula ndiqavile, kunjalo nje kucaca okokuba ikho le nto ndiyiphathisiweyo kodwa ingekaveli kuba ixesha likafiki. Lithe ndisesikolweni iitishara ndababuxabana nazo kuba ndizibuza imibuzo engaqhelekanga enokuba njengokuba ndibuze okokuba iinkwenkwezi ezi zintoni, zenziwe ngantoni, yintoni isizathu sobukho bazo esibhakabhakeni sasebusuku. Zithi tishara kwedini, sakuhlanganisa nomnquma kuba unangqondo. Ndaqonda kwangoko ukuba zibethwa kungazi. Kuthe ke ekukhuleni ndade ndaphenduleka imibuzo yam ndawufika kwiziko lemfundo lase-University of Cape Town. Kulapho yonke le mibuzo bendiyibuza iphendulwe khona. Tyhini ndakhumbula kanene ebesakuthi utamkhulu xa ithetha nathi athi, kwedini uyayibona laa nkwenkwezi ithi tshe phaa. Athi kuyabona leyo nkwenkwezi leyo mntanam, bathi xa beyikhumsha it's a shooting star. Thina ke maXhosa sithi inkwenkwezi etshekayo. Thina ke besakuyoyamanisa nelishwa logama abamhlophe beyoyamanisa nethamsanqa. Umdla obangele okokuba ndibe ndibhala le ncwadi kungoku nje yintlungu yokokuba ndithi ndifuna ulwazi ndingalufumani, kwaye ke ndikhule ngexesha lengcinezelo apho ubuzwe nesidima somntu omnyama besibukulwa khona. Zazikhona ingcaphephe nangelo xesha, kodwa kukho nto ziyibhale phantsi khona ukuze izizukulwana zanye. Namhlanje ndibhala ndisithi encwadini yam, wanyeni umfutho wemfundo ngengono usavela. Nilumfimfitheke lona ulwazi de lube makhatsha. Nithi nakube nibhukuxile nityekeze njengezisele zombinza, nimunce intupha arhala amavili engqondo. Ndizama ukuthi ke xa nditshoyo mawethu, ndim lo ubhale incwadi ethi amaXhosa nolwazi lawo ezinkwenkwezini. Ndiyafuna ke nokuthi andisukanga ndabhala nje, ndikhe ndayoqeqeshwa kuqala kangangokuba nomsebenzi wam ndingumntu obonisa ngeenkwenkwezi kwindawo ekuthiwa yiCape Town Planetarium. Ibe ndim ohambe ezikolweni ndisenze outreach, ndibachazela nge-astronomy, ngokunjalo ne-indigenous astronomy, ulwazi lwethu singamaXhosa lwemveli, ukuba besithi xa sibona inkwenkwezi ethile sithini. Amakhwenkwe ebengoluswa nangaliphi ixesha, hayi le nto niyenza apha ezidolophini yokolusa amakhwenkwe ngoDisemba, inyanga yokolusa amakhwenkwe, inyanga yeSilimela. Umntu ofuna ukwazi uyawundikrweca ecaleni kuba this is a classified information.
It is a sacred and secret law yobuzwe bethu. Xa nditshoyo ke ndingaba andithethanga ndingababulelanga abantu bakwa Inyathi the legend, apho bekukho into zopolisi. Ndiyambona yena, ndimbonela uhlehle, andimthandi ngathi ndiyagqezula, kodwa ke masibeke iingcana lapho. Ngabantu abandincedileyo aba, ndiza nixelela ngoba ndithe ndibhadula ndifuna ukuthi ii-planets ngesiXhosa, kwathiwa hayi umthetho uthi awunawuthiya planets. Kodwa ndithe ndawufika kwiinto zopolisi apha kwiNyathi, yathi iNyathi bhala Matomela, babhalele uthi banoyolo abalufumeneyo ulwazi kuba bayawuhlala besenyiselela izizukulwana ngezizukulwana. Yona loo nto ndiye ndanesibindi sokuba ndiyibhalele encwadi ndingenaloyiko. Isiqalo siyaqalwa, abalandelayo bawubetha bame, bathathe ngapha koko mna ndenze ngako. Ndiyabulela nto zobawo, ndisithi eneneni masincedisaneni silanda imvelaphi, kuba zithe izifundiswa zinamandla okuza nayo zafeda kuba urhulumente welo xesha ebengazivumeli, engaziniki nezithwetywe zemali ukuba zifuna ulwazi kwelo cala. Mna ke ndivumbulule ezo zinto. Enkosi, ndiye ke nikhe ndiyikhe befu. Ndiyabulela.